Gab. Peuleueh mimik keudeh mandum malée teuh. Bak meunan dua keuh. Lanjut, Teungku Zaki. Ah, göt. Nyang kiban, keuneuk nonton lôn peugah haba ngon Abu Syik nyan. Nyan kon adoe lôn. Adoe lôn jih. Hana wajar jak kheun keu lôn tanpa data nyang jeulaih. Ha? Tanpa data nyang jeulaih jak kheun keu lôn lagée nyan lé Abu Syik, nyan lôn malée that. Lôn ureuëng bela ateueh keubeunaran, jak tanyong peue na hubungan lôn ngon Sidin Mini. Nyan éh cai seumiké kon saban lagée ureuëng laén seumiké lam nanggroe barokon. Lôn adalah kon ureuëng Sidin Mini, tapi setiap na ureuëng lam perlawanan terhadap keujahatan dan keumungkaran, nyan lôn sabe na sajan ureuëng nyan. Ternyata masalah jih kait meunyeurah, kait jih, nyan kon lé urusan lôn. Jadi nyan beuluwah wawasan ka seumiké bacut hai adoe ka keutinggai Kanada. Jadi bék jak nonton di gob. Lam dih droe keu kaseb saboh sisi droe cara droe ka peubuet laju. Bék ka campu cara lôn peubuet. Lôn kiban maté-maté kupeubuet, kupeubuet di Bireuen, kupeubuet di Pidie, kupeubuet di Banda Aceh. Pakon lôn hana kuplueng? Karena lôn memang lagée jeuet kupeubuet hana corona watée nyan. Jadi nyan beukapahami, nyoe malée that-that lôn, seulama udeb lôn nyoe paleng malée ka kheun nikah nyang adoe lôn. Ka peugah ka teunak ju lôn, laén ka peugah jeuet ka saksikan lôn provokator nyang paleng rayeuk. Lôn ureuëng dikawai lé Bin, ureuëng dibela, ureuëng dilindungi oleh Bin. Ka eu lôn baroe Banda Aceh, kiban lôn keuneuk drop. Mungken watée lôn ka maté singoh ka moe-moe ba eu di dalam kubu. Watée ka woe, tega that kah rupanya. Nyang ka eu nonton di gob. Kiban peurasaan droe keuh, peue na rasa na até droe. Kayak kheun keu lôn, tanpa kukheun keu kah. Nyoe ka ci jaweueb sigoe, lôn ka lheueh kumeusumpah bék kuturi ma ku ngon yah lôn hana dilindungi oleh sasoe. Kupeubuet kareuna Allah Taala. Lôn kon ureuëng Sidin Mini, meunyoe lôn ureuëng Sidin Mini, meupupok moto, ho na kujak. Lôn ureuëng kujak bak Sidin Mini. Kareuna jih na peurlawanan. Nyoe beukapaham ya dua meutuwah, lôn weueh that-that até kah nyang kheun, ulée meureukapeue jikheun lôn hana peue-peue. Keubai lôn, kusaba lôn, kareuna kuseurah bak Allah. Mandum urosan nyoe. Jadi nyoe harôh kapaham dua meutuwah. Jadi meunyoe ék ka tanggong jaweueb watée kapeugah nyan ka meusumpah lagée lôn meusumpah, bék kapeugah lôn na kumat ék meusumpah. Ikah ka mat ék jeuet ka mat jeuet ureuëng kapeue, ka meusumpah. Nyoe ék kayakinkan peue nyang ka peugah teuhadap lôn nyan. Jadi bék han ék kabi motivasi, han ék kabi seumangat keu gob peubuet, bék kajak ceula lé droe keuh. Droe ka peubuet lagée droe keuh peubuet nyang mampu droe keuh. Nyoe kupeusan bak droe keuh seumantong lôn udeb. Singoh watée lôn ka maté barô ka seutôt bak kubu ka tanyong ho aduen lôn. Watée lôn ka idrop barô ka teupeue ya wakah. Kapreh lôn beuidrop barô beutôi lôn kupeujuang, barô lôn hana soe lindong. Nyoe nyang kaharab di ureuëng droe keuh. Nyoe lôn lakée meuáh dua meutuwah lôn, astaghfirullah. Lôn hana tom beungéh keu ureuëng sidroe. Ka eu lôn hantom kujaweueb video sidroe ureuëng hantom kujaweueb video. Kareuna na ureuëng nyang hana muphom lôn anggab. Mungken hana ijak sahoe. Tapi droe ka leupah u Kanada. Mantong akai lagée akai ureuëng lam gampông ka tinggai. Jroh, lagée nyang mantong. Gét, teurimong geunaséh Teungku Syeki. Inoe tapulang miet keu Abu Syik. Lanjut, Abu Syik. Hai tapeugah barang kapeue jeuet inoe tapeugah. Tapeugah barang kapeue jeuet nyang bukti inoe takalon nyata inoe nanggroe Aceh kiban. Kiban nyang takalon bukti jinoe di nanggroe Aceh. Kiban. Peue na neupiké kiban, na neuseumiké kiban nyang ka neulakukan di nanggroe Aceh jinoe. Neupeusaboh até nyang ka neupeusaboh até inoe bansa Aceh lé droeneuh peue di Banda Aceh, peue di Bireuen, peue di Lhokseumawe. Na nyang muapakat saboh até? Hana, Syeki. Hana sama sekali. Cuma ureuëng nyang bangai-bangai nyang hana jiteupeue droe, mungken ya diikot droeneuh, Syeki. Tapi meunyoe bagi lôn jinoe siat lôn peugah laju, ureuëng nyang ka lheueh pajoh péng bak Jawa laknatillah nyan beusa rupiah hana lé lôn peucaya. Titik. Nyan bagi lôn teutap. Meunyoe memang droeneuh peujuangan Aceh Merdeka, droeneuh bék neupajoh péng Jawa beurhala nyan. Bék neujak ikut-ikutan droeneuh sajan Jawa beurhala nyan. Nyan sagai harapan lôn. Tapi droeneuh inoe keunyataan inoe. Droeneuh memang ureuëng dilindong lé Bin. Neupeugah barang kapeue jeuet dak neumeusumpah, neutueng sumpah, neutueng nyoe. Meunyoe memang nyoe neumeusumpah, tueng ie seumbahyang, peugöt video deungon kareuna Allah, lôn siap lôn tueng ie seumbahyang, lôn meusumpah cit. Kon jak meusumpah di sinoe. Kon, Bèk jak peugah haba bangai inoe leuta cret ié inoe lam milu meusumpah teuk keupeue. Hana guna. Nyoe mah kon gasa su, kon rayeuk su. Memang cit lagèe nyoe wibawaan lôn. Peumbawaan lôn memang ka lagèe nyoe. Nyoe inoe na, na tapeubuet. Meunyoe memang droeneuh hana dilindong hai Syeki, kemungkinan droe ka dipeuhabéh, contoh lagèe Teungku Cagèe ka disamak hai keuba. Nyan, han dikeuba. Rot nan mantong di segi politik, nyoe perjuangan, nyoe perjuangan Aceh Merdeka, han dibiarkan lé Jawa-Jawa nyan. Karena droeneuh na asal usul. Nyan deungon awaknyan maka jih droeneuh seulamat ho nyang neujak, gisa-gisa riwang keu droeneuh u Jawa, neuwoe Aceh, neujak lé u Jawa. Soe nyang seubeutôi jih dilikot droeneuh neupeugah beujujur bak kamoe. Nak meuteupeue jinoe. Meunyoe memang hana sama sekali, lôn siap lôn sokong droeneuh. Tapi meunyoe na piôh-piôh ilèe, karena bagi lôn ureueng nyang ka lheueh beurakrab deungon peunjajah nyan, sarupiah jeuet dirasakan péng bak peunjajah Jawa nyan han lôn peucaya ureueng. Han lôn patéh, sama sekali han lôn patéh, aduen sendiri han lôn patéh. Nyang mah cakap lôn peugah. Dan peue tujuan droeneuh nyang ka neujak peugöt? Inoe peugöt demo, peugöt nyoe, peugöt jih. Peue tujuan droeneuh? Na ék neurangkul inoe bansa Aceh lé droeneuh, han ék. Han ék neurangkul. Na neupeugah barangkapeue jeuet ureueng jiteupeue kon hana jiteupeue. Nyan jiteupeue lé bansa mulia, lé bansa Aceh. Kon hana jiteupeue, cuma diseungab droe han geujeuet, dikadang-kadang lé bansa mulia. Nyan han geujeuet beusuara teukadang. Kon hana jiteupeue, jiteupeue inoe lé bansa Aceh inoe. Aci neupeusaboh até lé droeneuh inoe lé bansa. Bah lôn seungab, aci neupeusaboh até lé droeneuh. Inoe di Aceh, ci neutulông peusaboh até. Karena bansa Aceh nyoe hék that inoe untuk tarangkul. Apalagi ka lheueh talakukan inoe, ka lheueh tapeubuet-buet nyang kon-kon dinoe, bansa Aceh sama sekali leubeh-leubeh han geutem lé jak patéh. Han geutem, han geutem, hana peue tajak cuba untuk tajak rangkul bansa mulia inoe. Payah bak geudeungoe. Karena dikalon inoe bukti peue, bak foto peue, bak media sosial. Nyan jiteupeue mandum, kon hana jiteupeue. Man meunyoe neuyue jak maju lôn sajan droeneuh, piôh-piôh lé lôn grak, lôn grak jaroe laju ateueh. Jaroe ateueh ulèe, lôn grak laju. Han. Göt, Abu Syik, mungkin inoe talakèe pendapat ataupun pembelaan droe geuh bak Teungku Abu Syik. Apa, Teungku Syeki. Lanjut, Syeki. Hai, kiban lom lôn keuneuk peugah haba. Ma ék kuak dawa, dawi, ma lagèe nyan. Lôn ka habéh cara peugah haba. Ma lôn pane ék kuak pike di lôn sidroe Aceh nyan. Peue ék kuak peumeurdeka lôn sidroe lôn, lôn kupeubuet lagèe mampu droe ka lôn kupeubuet. Jadi hana ék lôn kuak dawa dawi. Seubeutôi jih lôn hana kudawa dawi lôn ngon ureueng meurangkasoe. Lôn kupeubuet lagèe mampu droe. Cuman karena ipeugah lôn ka ék dijamin, dilindungi, lôn hana idrop. Pakon nyoe kon bahasa-bahasa awak nyoe nyang saban ikheun. Saban nyang ka ikheun-kheun lé ureueng laén, lôn kupeubuet laju, lôn kupeubuet laju. Nyang lôn peubuet nyoe peue nyoe na keupeuntengan Aceh Merdeka ada buah apa? Jadi nyan mantong Teungku han ék kuak dawa nyan. Cuman seubeutôi jih lôn cit hana kuék, kama ku-eu jih peugah haba lôn hana kudeungoe. Haba jih jikheun keu lôn lagèe nyan. Nyan mantong, hana masalah nyan ikheun barangkapeue jeuet keu lôn. Lôn ka lôn meusumpah. Ijih tayue meusumpah, peugah, hai jeuet meusumpah beu mat Quran. Kiban tamat Quran jih ka na dalé sinoe. Kiban cara tamat Quran? Di lôn alasan kana lôn hana idrop. Nyan tok. Ma beu idrop baru beutôi. Nyan keumeunan kon saban ék tameudawa nyan. Bahasa nyan. Ha, ita peugah, peue kuseungab lôn laju pèk lé kupeugah sapeue, nyan galak ai. Galak awak nyoe kuseungab lôn saban lagèe peuté si Malik, meunyoe ka kuseungab lôn ka galak ai. Nyan lagèe nyang diharapkan. Peue nyang diseumike lé awak nyan? Lôn hana kuat deungoe, lôn kupeubuet ju bayang ka teupeue lôn watèe ka habéh lôn deungoe. Watèe lôn ka idrop deungoe. Watèe lôn ka maté deungoe, nyan baru ka teupeue-teupeue awak kah. Tapi lôn hana masalah. Lôn kupeumeu'ah keu awak kah meudong ka fitnah keu lôn, ka kheun keu lôn barangkapeue, lôn teutap kupeumeu'ah keu awak droe. Cuman kuyue meusumpah, seumoga ureueng laén nyang deungoe beuteupeue beutôi akurat nyang droe pike nyan, na bukti, na resi ibayeue keu lôn di gob, nyan baru jeuet. Nyoe mandum haba ka na gob peugah. Karena tapike asumsi. Pane nyoe meunan cara seupike jih. Ilôn nyang kupeubuet nyoe peue na salah kugerakkan keukuatan rakyat tu? Oh, salah meunurot pikeran droe. Tapi uroe nyoe beukateupeue deungon na lôn pép-pép bak media, deungon na lôn geugrak-grak, mandum perasaan bansa Aceh uroe nyoe ka ibeudôh, baik luwa dan dalam. Jadi, hak ék lôn kumita untông 100% untuk perjuangan. Soe lôn, lôn hana keumampuan untuk 100%. Rak Dokto Husaini Hasan hana ék geupike 100%. Kiban difitnah. Na sakét watée difitnah. Nyoe meunan cit lôn difitnah sakét that. Tapi lôn kuék kusaba. Kusaba lôn. Kiban kubela Dokto Husaini habéh-habésan. Lheueh nyan ka geupeugah hana geudeungoe lé lôn. Peue dasar hana geudeungoe lôn, lôn kubela geuh nyang mati-matian. Jadi lagée nyan mantong Teungku Klinik hana meucéh bak dawa. Malée lôn bak dawa ngon si Abusyik nyoe. Malée that. Karena haba jih hana berkembang. Haba jih hana wawasan. Beuhaba. Malée lôn. Wakaf jih adoe lôn, tapi teutap ijeuet kheun keu lôn lagée nyan, beujih jak walakée dukung bak jih. Lôn hana kulakée dukung sapat. Nyang bansa lôn nyang na keusadaran jak. Ci neumeusumpah jinoe meunyoe hana lakée sokong bak lôn inoe, ci neumeusumpah deungon lillahi taala, ci neumeusumpah inoe. Ci neumeusumpah inoe. Inoe nyang droe kupeugah, hai Abu Syik, tulông meusumpah jinoe meunyoe droeneuh peugah hana lakée sokong bak lôn. Man seluruh dunia. Soe-soe nyang tem dukung, dukung. Man seluruh dunia kulakée dukung. Tapi hana kupaksa ureuëng nyang dukung lôn. Nyan, ka neubalek haba lôn nyang mantong udeb di sinoe, lôn nyang sangat that neubujuk dalam grup di sideh. Hah, malah bak video na neuseubut lagée nyan, jinoe ka neupeugah hana lakée sokongan bak lôn. Tanpa sokongan lôn, tanpa sokongan lôn 26 Maret baroesa hana sé droeneuh Syeki. Bék neupike peue, hana sé. Ureuëng jitelepon lôn keunoe, lhée boh moto, peuet boh moto, nam boh moto nyan di video call keunoe bak lôn nyan Abu Syik. Nyoe kamoe keuneuk beurangkat. Kamoe dari nyoe, kamoe keuneuk beurangkat Abu Syik. Kamoe ka siap, alhamdulillah Abu Syik. Bék neujak peugah hana neusokong, hana neusokong droeneuh. Nyoe mantong ka meulaén neupeugah. Kai ka deungoe lôn nyoe nyang sanyoe ka peugah sanyoe ka lakée dukung, hai nyang sanyoe ka peugah ka lakée dukung. Peue nyang kupeugah, ta uroe nyan ka lheueh gagal. Allahu Rabbi. Hai, meunyoe inoe gagal. Meunyoe jinoe neujak lakée, meunyoe jinoe neujak lakée sokong, meuah cakap lôn peugah, suah neuklarifikasi lé saboh video keu bansa mulia, berarti baru lôn sokong balek. Tamusumpah tadi. Tamusumpah keu mata kah musumpah. Peue ka klarifikasi sabe-sabe? Sumpah barang kapeue tamusumpah. Ilôn pih kujeuet musumpah pih demi Allah, demi Rasulullah pih droeneuh lakée sokong bak lôn. Demi Allah, demi Rasulullah nyang bahwa droeneuh ureuëng disokong, ureuëng dilindong lé BIN. Titik. Na jeulaih? Bék neupike han kujeuet meusumpah, suci tuboh lôn nyoe. Suci tuboh adoe neuh nyoe. Suci. Suci adoe neuh nyoe tuboh. Bék neujak peugah haba bangai lé Syeki. Kaseb neuseungab mantong droeneuh. Bék neujak kawar-kawar inoe debat deungon si Sonan nyoe. Sonan ngon Panglima Pu, ngon Panglima Asahan mantong droeneuh teungiek-ngiek. Peue neujak peugah haba? Hah? Peue neujak peugah haba? Teungiek-ngiek droeneuh ngon Panglima Asahan nyan awak partai PA. Ka nyoe, hana neutho pembahasan, hana neutho jaweueb. Inoe kah neujak peugah nyoe, neujak peugah jih inoe. Allahu Rabbi. Nyan ban ureuëng tapeugah haba, mangkong sakét ulée-ulée tadeungoe haba. Ya, kira lôn nyoe si Imran Pasé, nyoe lôn kon kuat dawa kah, hai bangai, kon kuat dawa kah, nyoe peugah lôn karena ka keu lôn. Na darah bacut didhot lé Pang Asahan ka. Allahu Akbar. Ka. Hana kusangka bacut. Ka jeuet lah lôn bék kuat dawa ureuëng laén nyoe. Cuma lôn kuklarifikasi mantong. Teungku Syeki, kuklarifikasi mantong lôn ka lheueh. Hai, kon nyan mandua, berarti mandua ka lheueh meusumpah. Berarti mandua na beutôi, mandua na salah nyan. Hai mandua ka lheueh meusumpah, hana nyang hana jeuet meusumpah. Di Abu Syik pih teutap bak peundirian droe geuh, droeneuh bak peundirian droe. Teuma